أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربما دخل الرياء عليك. Kadang-kadang masuk penyakit ria di dalam hatimu, min haitsu la yanzurul khalqu ilaika, dari segi padahal kadang lalu memandang oleh makhluk kepada Allah, atau min haitsu di tempat yang makhluk tidak ada yang tahu dengan engkau. Kadang-kadang masuk penyakit ria padahal beribadat seronganan. Kalau beribadat di tengah orang banyak bisa jadi minta nilai orang, minta puji orang karena ada orang, lalu bebagus bacaan, lalu bebagus perbuatan, penampilan dan lain sebagainya, supaya dipuji-puji oleh orang. Amun hatan di tengah orang banyak, biasanya kita hati-hati lawan penyakit ria dan berusaha keras beramal beribadat di tengah orang banyak supaya jangan ria. Tetapi sebenarnya ria bisa masuk di dalam hati kita, padahal kita beribadat min haitsu di satu tempat la yanzurul khalqu ilaika, yang kedada orang, kedada makhluk yang memandang. Artinya bisa aja ria itu masuk hatan beribadat seronganan. Supaya mungkin mudah sedikit memaham dan menerima, ria itu bapipinta pujian, kehormatan, sanjungan, kemuliaan. Jadi bahasa nang nyaman dipaham, ria itu kita minta dibalas, minta dibalas, minta dipuji, minta dihormati, ya kan? Minta disanjung. Nah, penyebab jadi minta karena merasa seorang ada kisah. Nah, ini virusnya, virus yang harus dibasmi. Virusnya ialah seorang merasa bahwa seorang ada kisah. Artinya, selama di hati kita virus, yaitu seorang ada kisah, selama itu kita berpipinta. Baik di tengah orang banyak ataupun beribadat seronganan. Jadi virusnya, penyebabnya merasa
seorang ini ada kisah, merasa bahwa seorang ada berisi kebaikan, seorang ada berisi amal ibadat, seorang merasa ada berisi kelebihan. Nah, rasa itu pangnang virusnya. Baik di tengah orang banyak aktif bana virus nih, lalu aja belagu tak. Tapi karena orang, bukan karena Allah. Lalu aja model penampilan bebagus, tapi karena orang, bukan karena Allah. Kenapa? Karena dasar hatinya yaitu inya nang baisi kelebihan, inya nang baisi kisah kebaikan. Lalu bepipinta, iya kah? Nah, kemudian itu di tengah orang banyak nyata dahnya bepipinta. Amun seronganan pang betahajud tengah malam, iya kah? Kededanang tahunya, kededanang melihatnya, tapi virusnya masih ada, yaitu merasa seorang ini nang ada kisah berisi kebaikan, berisi kehebatan. Akhirnya kena bila begaul di tengah orang banyak, geretek hati ini pasti bepipinta, walaupun beribadatnya malam tadi, walaupun menggawi kebaikannya malam tadi, tapi betagih lawan manusianya ialah bisa jadi kena hatan begaul. Inya virusnya masih ada, virus di dalam hati, penyakit di dalam hati yang disebut ria itu tadi. Nah, coba apabila kita hendak menghilangkan ria, kita kada harus membahas di tengah orang banyak ataupun seronganannya. Nang kita bahas adalah menghapus sifat atau perasaan ada kisah itu. Nah, itu aja. Caranya belajar tauhid, belajar sifat 20, bahwa seorang kadada kisah, nang ada ini hanya kisah menunjuk kepada Allah. Jadi nang nampak, nang jelas, nang nyata hanya kisah yang menunjuk kisah nang ada ini kepada Allah. Waktu rokok ini kisah menunjuk kepada Allah. Waktu sujud ini kisah menunjuk kepada Allah. Maka yang nampak adalah kisah yang menunjuk kepada Allah, bukan kisah yang menunjuk ke diri kita. Apabila itu kawa kita sadari, insya Allah kita kada hendak menampayakan lawan kada hendak bepipinta. Amunnya beisi hati kadada merasa kisah nang menunjuk ke diri menampayakan, apa nang ditampayakan memang kadada kisah, apa nang dipinta mundasar kisahnya kadada. Jelas? Paham? Nah, itu sederhana aja tah. Nang ngaran ria, cara membuangnya ialah kayak itu. Nah, pahamlah? Jelaslah? Nah, aywa anta fi makanin la yanzurun nasu ilaika fihi. Padahal engkau di satu tempat beribadat, beramal, la yanzurun nasu ilaika, kededa manusia meitihi lawan engkau fihi pada tempat itu. Seronganan aja beribadat. Yakni an-riya'a, bahwasanya penyakit riya, kama yadkhulu, sebagaimana bisa masuk,
fil amali waktu kita beramal idza amilahu sahibuhu apabila orang yang beramal melakukan akan amal bisa masuk indan nas itu kebanyakannya hatan ada manusia riya men sudah di Allah akan tuh model kayak gondol hidung pada bibir men sudah di Allah akan inya ada nang menyanjung dan itu memang nang dicarinya itu sengaja inya memperbuat kebaikan untuk itu memang itu nang diuntingnya. Nah kenapanya mau unting neng itu karena inya merasa itu kisah inya. Nah itu aja inya merasa itu kisah inya lalu bau unting bila sudah di Allah akan murang tubuh kolerah wadduha wal-layli idza saja'ama wadda'aka rabbuka wa ma qala wal akhiratu panjang hina unggatan tuh model kayak jukung beguyang orang memuji orang karena orang himong bangga inya memang tujuannya itu. Nah sabab jadi kaitu nakalnya inya hatan beribadat kenapa karena inya merasa itu kisah inya. Nah itu aja. Nah jadi hendak menghapus ria supaya hilang hapus kisah seorang tuh jelas paham. Nah sebagaimana ria itu bisa masuk ketika ba'amal di hadapan manusia wa yusamma ar-riya al-jaliyah. Nah ngarannya ini ria nang johir yadkhulu fihi bisa juga ria tadi masuk fihi pada amal idza amilahu wahdah apabila nang menggawi ba'amal wahdah munfaridan hal keadaannya sendiri seronganan aja ba'amal kesian ada orang kenapa ria masuk padahal kada logika maulah bepipinta orangnya nang memandang ya kadada orang nang menilai ya kadada tapi bisa ya dahulu masuk ria. Nah kena apa tafsirnya ria itu di ketika hatan seronganan itu apa bi'an yaitu nang masuk ke dalam hati kita hatan ba'amal seronganan yaksida bihi ada tujuan inya dengan amal tadi tauqiran nas ya kah manusia jinya memuliakan harus lawan inya wa ta'zimahu ma'agungakan wa taqdimahu mengamukaakan artinya jakannya di mobil tuh kada mau duduk di belakang apalagi di luar udah mau tersinggung bilanya duduk di belakang fil mahafil di tempat-tempat acara dan lagi yang ditujunya wa musara'atahum dan harus bersegera orang fi qada'i hawaijih. Bila ihnya berpipinta tuh terlambat sedikitnya timpasnya itu aja pinjaknya tuh bang
fa iza qassara ahaduhum bihaqqihi, bila kurang orang pada hak yang dipintanya, orang kada bujur menggawi alladzi yastahiquhu inda nafsih, yang inya punya hak dengan dirinya terhadap yang dipintanya itu tadi, orang-orang menggawi, istab'ada dzalik wastankarahu, menyalahkan inya, memamai behima. Kamu unda tuan guru, unda orang alim, kenapa jadi kayak ini? Takut tampar orang. Istab'ada, inya menganggap itu kada boleh terjadi. Wastankara, menyalahkan benar lawan orang. Sumbernya kan seorang merasa ada kisah. Apalagi seorang hanya juriat tuan guru, kada jua tuan guru. Juriat tuan guru benar Lalu atau misalnya kawan tuan guru loco juga lagi nih hendak menyanjung-nyanjung lawan diri, hendak mengagung-agungkan lawan diri. Nah, dasar ini ria nang metu. Nah, itu aja sudah kada belampu rianya. Ya Allah. Warubbama tawa'ada, kadang-kadang saking sangitnya inya menjanjikan inya, man qassara, orang nang kada bujur melaksanakan tugas bihaqqihi lawan diri pribadinya, ujar inya bimu'ajalatillahi lahu bil uqubah, kena segera Tuhan mendatangkan siksa, ujar inya. Bahasa kampung kita napa? Katulahan. Menjual katulahan. Nyawa bila mana ndak katulahan, awas nyawa tempeleng nih. Kesian orang kada ada nawaninya. Wa anna Allah ya'khudhu, dan inya berucap Allah akan melawanakan, asal menyiksa, melawanakan, bisa rihi minhu, bila inya marah. Ini dasar rianya anu bener sudah apa jur orang nang penyakit nang anu tuh apa nang banget bener tuh apa mis kronis. Kronis. Ini rianya kronis mana sudah. Sumbernya aja. Sumbernya nang perlu diobati. Mau beramal di tengah orang banyak ataupun kada masalah. Selama sumbernya masih ada, maka ria itu pasti tumbuh habis. Jadi adakah manusia, kadadakah manusia mendasar ambungan, hendak mana dimuliakan orang, hendak mana diketahui orang, sarwan gen, kolera, supaya orang tahu nih seorang ini misalnya wali kutub, supaya orang tahu, apa? Tentunya ada nang dipinta, tentunya ada nang dikehendaki. Nah, jelaskah? Pahamkah? Fa idza wajada al-'abdu hadhil amarata, bila merasa-rasa si hamba kiri itu ada di dalam nafsihi dirinya, ketujuh minta dipuji, ketujuh disanjung. Nah, napa tuh? Falya'lam, maka inya harus yakin annahu mura'in,
inya beisi penyakit ria. Ya lah. Tuan guru datang saruan, kada heran nih orang. Diandak kurang pulang diandakan sandal. Hati tuan guru bila tersinggung, falya'lam annahu mura'id. Amun tersinggung berarti di dalam diri tuan guru itu ada virus yang namanya ria. Jadi cirinya orang kadaria kadang minta dipuji. Lalu cirinya orang nih kadaria kadang minta dipuji. Nah, ciri orang kadang minta dipuji kada tersinggung dihina, selesai. Itu aja. Jadi sumber asal nang kita itihi ujar orang ini gejala. Ciri alamat bila penyinggungan dihina berarti hendak dipuji. Ya kah? Bila hendak dipuji berarti ada kisah. Jujur kada? Ya kalah. Bila ada kisah itu pang sumber ria. Urang ria ambungan lawan penyinggungan. Urang ikhlas surga dunia. Dihina orang kada tersinggungnya lalu kepalanya nyaman, hatinya damai. Jelas Jakarta. Nah jadi penyinggungan ini bagus juga diobati. Kenapa guru jar cara mau obati supaya jangan penyinggungan lagi? Jangan ada kisah. Diri ini jangan ada kisah. Mun kadada kisah, hendaklah dipuji. Kada. Mun dihina bang, wajar-wajar aja ngaran gin kadada kisah. Padahal kan orang kadada kisah wajar. Padahal kan orang kada baik wajar. Malah lagi berpikir mun padahal kan orang baik asa supan menabas rumput kada. Memberasihi rumput kada timbul memuji orang. Situlah jar betetabas lihai benar. Timbul bingung tuh orang bujur bingung. Amun orang hendak ambungan hanya raja kata hujan. Padahal lainnya menabas. Bebungulan ngelak. Nang manabas tuh lain seorang, mbah ada nang memuji malah maambung diri, ada nang orang sadar, bingungnya, ajinya, nyawa ini salahnya, apanya salah aja nang kawan, unda tahu, kawan ini juga ambung mana, unda tahu nang bersih nang kayak ini nyawa, pasti nyawa nang betetabas, pasti nyawa nang beber, kadanya bapak dan tapi berdusta aja dinyamo, jadi nang ini nang supan akhirnya, nih itu orang bujur tak. Amun nang kada bujur terserah nyawa amun memaksa besar unda jua ajar nah. Iya kah? Iya. Nah. Dahanu kan kita bujur jua panglah siapa yuk nang diisi amalan bangun tengah malam ngalih kada gagampangan. Jam 2 bangun sampai jam 5 subuh di sejadah aja guring. Mbak Amal beribadat siapa? Mun kada sadar diri, lalu rasa kesah seorang tuh ada, lalu membanding ngejalon orang tak, nah lalu merasa harap saja tak, lalu hendak dihabarakan ke orang keharatan seorang tadi, ria ngarannya, hendak dihabarakan ke orang, apa bahabar, apa? Amun seorang sadar kadada kisah. Nah, nang jadi hendak bahabar tuh penyebabnya seorang merasa ada kisah. Jelas kan? Paham nggak? Nah. Tulak umrah. Ya Allah, bulik
Baapa juga panjang kesah. Dahanu nang datang nih kembe elang kada hendak kesah, inya hendak sajadah. Hendak jam-jam, hendak kurma, kada hendak kesah juga. Buktinya panjang kesah kita kada bulik juenya. Batong julungi saja dah. Makasih guru ajar. Bulik kembah to. Apa beti kesah? Nah, falya'lam annahu mura'in bi'amalihi. Maka dia harus sadar di dalam dirinya ada penyakit virus riya. Padahal orang kan dalam tahunya berat pangjar menyembunyikan amal. Berat mun kisah seorang. Amun kisah orang, kita memuji orang, kada harus menyembunyikan sesuatu. Kenapa? Apa nang disembunyikan memang kada ada kisah. Nang merasa seorang ada kisah, lalu barat menyembunyikan. Disembunyikan amal behimat. Kenapa? Karena inya merasa ada kisah, disembunyikan behimat takuya juga akhirnya. Amun orang nang ampun kisah, Baapa bependar menyembunyikan apa nang disembunyikan mun gawian lain gawian seorang. Karena malah di utaknya ini bukan berpikir menyembunyikan amal, memuji orang tuh nang di utaknya. Kada sawat tinya berpikir kayak apa yuk orang supaya jangan tahu lawan amal ibadah unda. Kada sawat mikirakan itunya. Kayak apa yuk supaya orang kada danang tahunya. Kada sawatnya mikirakan nang itu. Cuma di utaknya berpikir kayak apa orang ini dipuji siang malam. Ada nang masih menyandarkan kisah ke diri tadinya berpikir benar kayak apa yuk menyembunyikan amal nih. Kayak apa yuk merahasiakan amal nih. Inya mah anggap itu amalan inya. Lalu dingarani Abdul Kitman, Abdul Mastur. Orang nang hakiki Abdullah, la Abdul Masyhur, la Abdul Mastur. Baapa bemastur, baapa bemasyhur, seorang Abdullah. Jelas jarah? Paham jarah? Yang penting dulu paham tahu. Oh, kiranya wajar. Undah tembak amal ibadat sorangan antu undah kada ria. Kenapa manusianya kada dapang ya? Mengapa kada ria? Mbah Acil lewat tengah malam timbul rianya belukut sudah di awak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Teng teng, ya tukang catok lonceng. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyerianya bandak di awak, tinggal memicik aja lagi. Berarti nang dibuang tuh pungkalanya, dasarnya, sumbernya. Jelaskah? Jelaskah? Wa in akhfahu anin nasi. Sekalipun inya berpikir menyembunyikan amal tadi jangan ketahuan orang beribadah kesian tengah malam bini hatan mengaruh hanya bertahajud. Kenapa indah supaya minta puji lawan bini. Allahu Akbar. Pikirnya ikhlas. Kenapa orang kada dalam tahunya. Kawainya menyembunyikan, tapi di hati masih hendak minta dimuliakan, masih hendak minta diketahui, masih hati kecil kayak itu berarti falya'lam annahu mura'in. Itu ria masih ada di awak. Naninya nah. Wa yusamma hadza riya'a bil khafiyyi. Wa yusamma hadza riya'u salah aku bil khafiyyi. Dingaranilah ria nang kaya ini nang kadeda urang tadi tapi ba amal masuk ria ngaran rianya ria yang samar-samar.
kada karasaan itu ria. Kalau ada pengurang asa ikhlas saya sudah. Asa ikhlas asa jua pang. Asa kada yakin juga tah. Mengaji gini, alhamdulillah minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, yasin. Kada ada mendengar ya, ikhlas saja. Karena Nabi lah benyaring kena ria. Sekalinya bagamat jin ria juga. Kenapa? Supaya karena bilanya orang pina disuruh nang apakah pina lambat tempelengnya. Bila inya saruan merasa dirinya ini harus dimuliakan, kenapa? Inya bisa amalan, inya orang soleh. Jadi orang ambungan itu ria, orang tersinggung itu. Nah jadi nang anuman nih. Hirang ya, miskin ya, bongol ya, senyum ya, senyum menangis. Di situ tak. Apabila penyakit ria ini masuk, lalu menimbulkan penyakit di luar. Orang ambungan pasti tegang. Orang tuh bila diambung tuh ketujuhnya takutan dihina. Itu dah. Bila ada rasa takutan, lalu kada nyaman hidup. Bila kada nyaman hidup, lalu hati kada tenang. Bila hati kada tenang, garing ngarannya. Bila hati garing, nah pada lagi awak menggiring. Anu pangguru ya, hati ulun tenang sudah tapi garing aja. Itu ngarannya menaikkan derajat garing ta. Menaikkan derajat. Hati berasih riget kada. Masuknya nih kada danang apa? Garing juga membarasihi. Nang tadih munnya garing hati amun kada garing berarti menaikkan derajat. Intinya apa? Dapat bala itu nikmat. Maampuni dosa nikmat, menaikkan kelas derajat nikmat. Nah, cuma orang tapi hakunnya. Kenapa? Karena ria besarang di dalam hati. Mudahan. Jadi kada sia-sia beramal. Perlu juga kita nih tahu diri ya, walaupun pengoler beramal. Bapak juga ajar belajar riak mendasar pengulir juga amal baik peraya mendasar kada amalan juga. Jangan bangun tengah malam bangun subuh aja kulir jar. Nah, wala yaslamu minar riya'il jaliyyi wal khafiyyi, dan kada akan bisa selamat dari penyakit ria nang nyata lawan ria nang kada nyata, illal arifunal muwahhiduna, kecuali orang itu pertama makrifat bahwa dirinya kada ada kisah di awaknya, ini kisah orang bukan kisah dirinya. Barang siapa kenal dirinya kada ada kisah, maka pasti ia melihat di dirinya kisah orang. Barang siapa mengenal kisah lading sebenar-benar kenal, maka ia melihat Allah di dalam kisah lading tadi. Paham kalau sudah tak? Sudah berapa kali aku bulang-bulik menerangkan jakanya istilahnya anu acan di pirik tuh lenyak banar sudah. Minto tuh lenyak banar sudah. Mudahan paham aja lagi. Barang siapa mengenal kisah api sebenar-benar kisah, pastinya melihat kisah Allah di dalam api tadi. Barang siapa mengenal kisah diri, pastinya mengenal kisah Allah. Nah, al-arifun bila sudah kenal ini kisah orang, insya Allah selamat daripada riya. Al-muwahhidun yang dikesahakannya sekong aja, kada dua kada tiga, nang maok nih umpat dua seorang tampil, lalu dingarani syirik khofi. Nah, lalu dingarani ria itu juga dengan ngaran syirik khofi. Umpat juga bekesah, padahal nang dikesahakan sekungannya umpat juga bekesah. Li'anna Allah
ta'ala, karena Allah ta'ala tahharahum, sudah membarasihi mereka nang makrifat dan menuhanakan yang satu, min daqaiqis syirki, daripada syirik nang halus-halus sekalipun. Jakanya istilah babarasih itu dabugin kadada, apalagi sampah. Jadi sampah tuh ngarannya kotoran nang nyata, dabunya kadada lagi di rumah tuh. Dibarasihinya bujur. Wa ghayyaba an nadharihim ru'yatal khalqi, dan Allah sudah menghilangkan dari pandangan mereka makhluk ini bisa menilai. Kadada lagi di hati orang-orang nang makrifat dan bertauhid, makhluk ini bisa menilai. Kadada lagi itu dalam pandangan mereka. Jadi makhluk lawan meja sama, makhluk lawan kuda sama. Sembahyang di kandang kuda dengan sembahyang di masjid sama. Sama napa? Sama, kadada minta puji lawan kuda, kadada minta puji lawan manusia. Kenapa? Kuda lawan manusia sama. Nah, jadi lalu mencoba si jinnya sembahyang di higa kurungan ayam. Bismillahirrahmanirrahim. Wajar. Bapak minta lawan ayam. Bapak minta. Modelnya gretek hati yam. Puji enggak? Mongol. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi jar ayam kakak. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lalu sembahyang di masjid. Allahu Akbar. Jadi jar nafsu tuh minta puji ayam. Manusia padahalnya ayam. Melatih. Bismillahirrahmanirrahim. Hendak minta dangari manusia ayam di hatinya. Kebetulan tulang manusia nih, nang dihigainya nih, bependeran. Bagusnya orang nih sembahyang ya. Lalu utaknya bakal lahir. Ayam manusia, manusia ayam. Ayam gak ada bepender kayak ini. Berarti ini lain ayam. Nah, camuham sudah heng. Lalu minta dipuji. Ayatnya nang dibaca Yasin. Maka pulang Mbah Salam betakon kayak apa bacaan seorang tadi jar. Begretek dari hati na Yasin. Karena bila tuntung betakon bagus kada bacaan anda. Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Tuntung. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dedeen lagi bungul jurang kami ada anak bakantut bahira betukan salismaan belalawas yang di rumah gin jabuhannya kayak ini. Parak benar long malaku tukul sarakaat jar bubuhannya ini bisa rakaat kedua tabarak sekoneng ini memadahkan seorang hafal ya kan ada Rasulullah bila lawan orang sidin kada panjang ada tapi bila serongangan pesarahai ya Allah nah. Pahamlah segala keterangan yang ringkas sederhana yang penting paham. Kenapa jadi Tuhan membarasihi hati mereka dari syirik nang halus dan kada dak di hati mereka minta nilai lagi lawan makhluk bima asyraka ala qulubihim
karena sebab nur yang terang benderang di dalam hati mereka. Nur apa? Min anwaril yaqin wal ma'rifah, yaitu nur keyakinan terhadap Allah itu satu, dan kenal banget cerita yang ada di diri ini bukan cerita diri, tapi cerita yang menunjuk kepada Allah. Itu nang benyala. Lalu ada mau lagi bepipinta. Bila itu pajah camuham. Bila nur tadi pajah, ilmu tadi pajah, selamatan. Lalu aja tah. Nah. Jadi falam yarju minhum husula manfaah. Akhirnya kadada lagi maharap lawan makhluk supaya diberi kebaikan. Alam yakhafu min kibalihim wujuda madarratin. Dan kadada rasa takutan dari jihadnya makhluk adanya datang mudarat. Kadada melelek makhluk mintu aja. Kadada melelek makhluk. Pokoknya orang memuji orang kada apa-apa. Dipuji orang iya kada kadada kesah. Ada nang merasa kesah ada nih istilah jua pang. Nangaran menanampayakan kelebihan tuh istilah jua. Orang tuh kada nang tahunya istilahnya bepada. Mudahan Allah memberi kita taufik hidayah, hati kita ini melihat kisah orang agar memuji orang, bukan minta dipuji. Amin. Lalu bila kada minta dipuji, kada insyaallah kada penyinggungan, karena kita asik melihat orang dan memuji orang. Melihati orang lalu memuji. Oleh karena itu maulid adalah amalan paling afdal untuk membarasihi hati. Karena di dalam maulid memuji orang. Nang loconya, nang virus ria masih aktif, hatan memuji orang hendak juga minta dipuji kan loco. Ya jelas saya hendak minta dipuji karena penyakit virusnya belum hilang. Jadi hatan bersair anak minta dipuji. Padahal syair itu memuji orang, tapi kenapa timbul? Ya karena virusnya belum hilang. Virusnya belum hilang, virus minta dipuji itu belum hilang. Kenapa jadi virus minta dipuji belum hilang? Karena inya merasa kisah bermaulid ini kisah kelebihan dirinya. Nah, suaranya kah bagus, lagunya kah bagus, napasnya kah panjang, unggatannya kah pinanang model nyaman tah. Ya kayak itu aja. Nah. Jadi lalu anak minta dipuji maka maulid, iya kah? Fa'amalu haula'i, maka amal ibadah yang mereka lakukan, yang arifun tadi, yang muwahhidun tadi, nang itu nang bujur khalisatun, itu nang bujur ikhlas. Mun masih merasa ada kisah seorang, ikhlas tuh belum ada. Ya nang gurunumnya merasa kada dapat yang dicarinya, gurunum. Nang beruntung nang ikhlas, karena orang ikhlas kayak sudah masuk surga, nyaman hatinya. Ada nang kada ikhlas ning ini lalu gurunum aja. Hanyar basa sapu di masjid, ada nang naik kada bersandal, rigat batis.
Inya kada mempermasalahkan itu, inya udah disuruh besesapu, berarti kalimat besesapu tuh ada riget. Kayak Mbak Soleh juga tak, riget sapu isidin, ada pula nama rigati sapu isidin, ada nama rigati sapu isidin. Amun bahasa sapu niatnya supaya jangan ada orang nang merigati, berarti kada elas. Maka bila nyimbah bahasa sapu paling sehari dua ada tuh nang merigati ngarengen bahasa sapu. Dan ini bahasa sapu aja supaya jangan ada merigati paling sehari dua. Nah bila tujuannya supaya kada ada nang merigati, ya kah datang orang merigati gurnum tak. Mongol tambuk bangsa kau ngajar hantu tabuno kada berutak ya. Sumpahinya orang bertahan. Ada orang ikhlas ninya, wajar jadinya nangaran gen bahasa sapu tuh pasti riget nang disapui. Kenapa nyoba sesapu aja? Tuh riget jadi bersih ya. Jadi bila ada riget ndak sapui, ada riget ndak bersih. Hanyar naik kesian, hanyar mandak sesapu datang pulang ke kanakan bak kami nggak pulang. Santai aja. Kenapa dasar hatinya kayak itu? Menerima dengan lapang dada karena hatinya ikhlas, lalu damai hati. Ada nang kada ikhlas nang ini, anak kurang dipulasnya tinjak aja juhonga buatnya ke dalam kolam. Allah. Nah, jadi fa'a'nalu haula'i khalasatun. Wa in amiluha, sekalipun mereka menggawi amal tadi baina adharin nas, di tengah-tengah orang banyak tuh inya beramalnya ada minta dipuji. Kenapa? Inya sudah tahara wa ghayyaba, Allah barasihi hati mereka, Allah hilangkan mereka minta lawan manusia. Jadi selamat, sehat. Wa man lam yahdha bihadza wa syahadal khalqa, dikasih tugin dululah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mari kita berdoa buat bangsa kita, kaum muslimin dan muslimat. Semoga Allah kada menyangit dan kada marah kepada kita semua. Dan semoga Allah mengampuni dosa dan kesalahan-kesalahan kita, dan selalu memberikan rahmat, petunjuk hidayah kepada kita semua muslimin muslimat. Amin ya rabbal alamin. Ya latifan bil ibad ultub bina wasqil bilad warham abidak ya jawad qabla tabarrum wal fasad ya latif. warham abidak ya jawad qabla نسأل بطه والعباد أهل السرائر والوداد وحق تنزيل الجواد تحيي البلاد مع العباد يا وارحم عبيدك يا جواد
عبدك ببابك واقف ومن عذابك خايف وبفنائك عاكف يرجوك تدرك بالمراد يا لطيف الطف بنا واسق البلاد يا ذا الجلال والكرام نسألك ترحم من جرام وامحو الكبائر واللمام وافتح لنا باب السداد يا الله يا ربي وارحم ضعفنا ووسع العيش لنا ولا تؤاخذ من جنى إنك لطيف بالعباد يا يا آل بيت المصطفى يا أهل الكرم وأهل الوفاء غيثوا عبيدا قد هفا حائر مضيع للمعاد الطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبار روم الفتى فداركوه بالثبات وأسعدوه قبل الممات بخير عيش في الحياة وحسن خاتم مستجاب يا لطيفا بالعباد والطف بنا واسق البلاد وارحم بك يا جواد قبل التبرم والفتى ثم الصلاة على الرسول خير الأنام أبي البتول
والرسول والآل والصاحب الجياد يا حبيبي الطف بنا واسق البلاد وارحم عبيدك يا جواد قبل التبرم والفساد أفضل الذكر معنى أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده يا الله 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وأهدي وتقبل ثواب ما عملنا بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وإلى أرواح أهل بيته وصحابته وقرابته وأزواجه وذرياته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأزواجهم وأصهارهم وأولادهم وذرياتهم أجمعين
ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين، وإلى أرواح من الزائر ولا ذاكر لهم من أعلم بهم وبأسمائهم، خصوصا إلى روحي جمر الإرادة برحمتك يا أرحم الراحمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم، واجعله بداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم، وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat.